Icék tu mita péng. Mita droe, mita droe. Nak kejap lé. Kira pulang lé. Takkan ada puasa. Asai tak jamé kan lagi kan. Pulang lé, kata dia baru. Aduh, ke trok jamé lagi, na ada siro. Ada lembut. Gara-gara buka puasa bak putra, bak jalan. Ada baru. Ha. Ada baru buka. Ka geulik lé teungku jih nyoe ho keuneuk ka tajo dah. Ada mumpung ya tuan pep-pep dalam leubeh puasa. Ada nyang ya tuan bawa ka ba ku bangai. Oh, iya. Tunggu. Tunggu, tunggu. Cik ajak deh, bukan dengan zaman. Hai, bang, dia telepon ni, Kak, ni. Karu-karu baru mogok. Aku kuo ringan, kuat minta ayah hai droe di hana. Tanyoe pungo ron. Bang ro ni pungo. Kadang nijak nak tamong rumoh gob karu dalam rumoh tangga kan. Kadang ro dah napah tengah gob karu dalam rumoh tangga. Napah, awak nyoe si napah paki ngon inong. Ya, dia terpuasa lagi ngon paki. Pura-pura. Kan beungèh lah gob bilék. Rupanya na kuari ni rumoh dia nak kauri. Jadi, awak nyoe pakai. Oh, tanya ya tuan bak wan lagi. Pulang balik, Ron. Nak kena balik ya, Ron. Jadi, balik. Nak kena balik ya, Ron. Putra lom. Kira ke watèe trok jamé kiban dia. Ngon lôn tibak lom tu, ngon laén lemah lembut ke. Datang. Kai ron ni, watèe peugah lé jamé hana deungoe. Payah lôn, payah lôn peugah. Jak oh dia. Kadang pungo, pungo, pungo. Oh, kepala. Kiban lé tadi nyang ka ilek papa, pue maté po. Ah, mandak hék dah lampu. Di puasa pih tapu'oh lampu lah. Alah. Alah. Nanti meugah di tu, ya. Awak nyoe hoi ka lé. Iban awak inong lagèe nyan. Ngon gob lagèe nyan meugaséh sayang. Ngon kèe sipak droe midan lam pintoe teugageue. Iban lagèe nyan. Nyoe keuneuk peugah bak ayah aku, bak ayah tuan, bak ayah. Iban lagèe nyan akai aneuk droe, lagèe nyan keuneuk kheun. Empat soe ka meuheueh lakèe ie ka. Sang nyoe sang ureueng tuha ya, sang lakèe ie ka. Dek, entah tapeugah ba. Itulah. Ho kawan nyoe lé. Aduh. Eh, waduh. Abang, oh, teupeue muka sampai di uroe lé. Peue ya? Ikan meuheueh ureueng tuha nyan. Oh, sang lakèe ie. Oh, weh, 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 lé ya. Oh, tam, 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 ku seupang nyoe tu. Inoe han, puta lé ka rusak wakah ku deungoe nyoe, ureueng plueng-plueng inoe deungoe. Gak deungoe hék tu. Mek madai, mek madai, madai tu. Boleh dia ka lakèe aneuk kèe. Aneuk ka kèe, ya ka nak droe, kubur droe ke. Tak kurang ajar ka. Pakai-pakai dah rumah. Huh. Uya. Aduh, uya, uya. Eh, awak, aneuk droe, aneuk uya, hai. Putra aneuk, mau ka buka dong. Hai, boh, fikir yang. Ikei awak kah hana mukudu oh peugah habis. Eh, sabe kamu pakai. Aneuk droe dah hantu. Aku salah aneuk kèe tambah ni. Iban didik ni awak. Lagi anak ni kan peugah apa? Ikei kau didik aneuk kèe kamu salah dong. Mata enggak lu, yang nak kublung aneuk droe dalam parit tu. Wah, tak perlu ada akal. Ada, ada, ya. Makanan aneuk. Makanan aneuk ka hana gèt lé tu. Hana gèt lé tu makanan aneuk tu. Oh, nyoe baru. Boleh ka maté tu. Boleh ka cinta maté ka peugah kali tu. Engke. Buah. Lu cinta ke nyan. Kau mesti duduk kat kepoh ni. Hai kau meunoe peugah kueh bagi. Yo, anak lôn di rumoh nyoe, hana ka maté nyoe ke, meunyoe lé u luwa sang. Nyang keu bisik, umasen kan aneuk droeneuh. Oh, mai. Kamu dah jamin. Kamu dah jamin. Aduh. Aduh. Oh, mai. Boleh. Ya. Dan dia tuan tu. Kan mana bersih lagi haro tu. Ini haro tu. God, tu mati kita ni. Oh, tu mati. Tayo dah tu mati ya tu. Ambil tak jroh man ya, ya tuan ke. Nam 10 boh mukawin lagi ya tuan tu. Tegak talok lam tanoh mantong lagi kan. Kita he tu. Oh. Nyang bak meulintèe weh hana aneuk saja na tanyoe lah ka maté poh aneuk teh. Meulintèe pun ada sembahyang tan, i puasa tan. Aneuk manyak aku ka rakaat, nyoe dicak laju bah keumah ma tinan. Nyoe dicak laju bah keumah ma tinan. Nyoe dicak laju bah keumah ma tinan. Aduh. Aduh. Sisa untông nyoe. Baru nyoe. Itu nak aku. Aduh.